igare nkoroka ebintu korunde bintu bimwamu okogoro kuganza kobimba kokabimba sana omweri otakoretigeka akarara bakabego mubirari epara bakayoikia goringe pigipigi go bakabogoria gocha bakwoga pigipigi babogoreti ebirogombi are ngaria ekemona kieke batete libati na lie libageta gose namagena bageta abwo wachomorigereria obosongo vibes chingia naende intomanyete gasi tono gotare binyoro na gukorokia ariagenderete gendera go subscribe ase channel yetu ya Bosongo Vibes esega yo mugusi asitogotebania amang'ana naende twasemania ariagenderete imeje binyoro tukuria rero nigo nachire guika kenyoro kya nyangongo nigere a distance yanke sana kurwa so muchokisi pare je gotirimboka gochia neje kogenda paka bari mumanyete junction matangamano maate Kisi town tene je gotira gochia yendo kwenda gochigetare yendo kwagenda gochidaraja moja maate ingikiabere maiga twanyora robotiro nyerenga musubati nare sirete bugama bwaye maiga lakini rende ari asasogete family eria kera konya babangira matanga bakorire ogutaigwana nkobeti nchira kwabete ono rende litukore goro bakareto mubiraiga bakayotiga nyomba aiga esababu ntoramanya tutageta kwaso guchimaga tumanya ngani kigenderete iganyomere chinsamo chiri cyanyamira buna twigwete ono rende family eria karusio mubere kwanya bamwire nko mutinde kabare egento bachenjerite birangara rinto komanya ngo chitore kwareswa bakareto mubere bagatagure nyomba muabo nyomba bakarute sanduki nyomba bakatama rero family yemukire yakorra matanga kibande keri tutagete kuratirimbo kamata turamanya ningi kere sokoro yaya no ari gaiga rero gochigo tweresa ngaki akyo gendera biande karibu sana waikira asante Majumuri kibanda na kika bakorra matanga in the morning chia mambiga itukoria rero igo bono koranga ba yakorire bairanire gutimuka tete kuramanya orobotinga nkikiaba watana monaiche rinde rio ngotebinga na riagenderete ka rocho mojiga nyamwa kori twakorire je biroga igabi mwiche uwo mwana oyo ne Ambrose marehemu akimo tokwana nebo ndiamo ndiamo yesa yena ndiga tokwana ebi bona ekarabaje tenge baso igo bachete no mubere murango uri gosie kireko ara kwanya chimba achi atobwatire no rengene keburi bagakorota bagasoa emesanja arenga emeseria no babege tomubere igoro nyombai nyomba no babege tomubere emeseria igoro bagasoka nyomba ondeta yorenge nyomba konye twachire para ko rubwo nga barabase goto keko itoro chibachire ria kabere litanga nimba yete na fucho ne ria kabere na fucho no mubere wono ubwo bana babwarenge tukasoka igone keburi kiarenga bakabuna go bage toro tache chabierie kabendoka bagasoa bagacha ebirogombi arenga aria ekemona kieke batete libati na lie libageta gose namagena bageta abwo kente kenkiarengo egente batagorete ekebande ke story maiga igo bagetagorete igo twacha ukibika bono necho konira necho kone igo batagorete genteke gionzi ekebande ke go giacha kubiku bono mambi nabo kiarengo lakini bakebunete bagatiga mabati aya agwetensa bono wa ngaimwa ama no mwa enia no twamoenia gekora ntwabwate rinde batware gokora kubairane umubere gocha ntware koyogacha otwayoenia yoni sike mtu aya bori 1991 kai ndocho no monto mokorenge no monto moke anyway mwachomurigeria bakorira matanga no baja kurira igate turaikaransa na sokoro ya yara twero mugano ng'anga kiabete pakarinde bacha gwikira igari tukerigaria rero mwachomurigeria abuna nachika gukwerera buri tangani
nigo tutagite kuranyora omugano omwikiranu igoro ya marehemu ikaransira igana sukuru yaye uyo bwate details chigwere take na rogo chigotweresa buna kurukwa na enda tweresa omugano musini ni gonya gusira kurubuna asogete gocha bune binte byabeiro musuko yo no gotaigwana paka yacha gwikira rero iga turi iga ase amatanga aso mucho yiga tutebirete ngakikuru Onguruku Mikaeli obaigwa Gesengi. Mikaeli obaigwa Gesengi. Mikaeli nyagusira miaka irenga abererwe. Nyagusira oberere bwoye ange miaka 11. Miaka 11. Ngaya asogete gukia. Igasogete Kenyoro gekuru kunyankware. Kire Nyamira County. Nyamira. What happened? Twango mugano monyero nyagusira buna nyoma ya yarenge kidogo buna chitikurware gagocha paka bono tu enyo situation yetori garero. Nyagusira oba umiranete no mwanchioye. Oyo korukonduso. Yes. Bakanyomana. Bamenyire nere asama tukamange ese miaka emenge that is. Mba menyete miaka 5 batara seseni guno omwana bagaseseni guno omwana omonene bono ore miaka ene na baada ye miaka 2 na ende bagaseseni guno omwana ndomoke inyuma yabo nabo yarengengia otatiga omomuro yonduso gare gukwana nga sobo bwamate gati yaye na Bible baye mbwarenge buya ubwayenka na Bible baye na Bible bayenka mbwarenge buya igo oba menyerete buna abantu bamenyete n'ubwoba ekagera nene nore na mangana ibono ngango chakonyora baro omwana obo mutangi omwana igatukireta igo babete buna banganyire gocha obugima bwabo bonane bukabanga obakurwari mambia baicha mumuroyo ne bigibigi akagendia boda no mongino ena bwate biasara byo kondi kinyenie para roche ne town tore bono katike biasara paraga katike biasara ebi no komenya kwabo bagakineria abana abanyorire igare ko moreta daily igo yarenge kirarituko akomurusia ari moreta kirarituko omorenta nande bagenda mugoroba igo bakurwari mapema kitu saa 12 baikira. Okay. Bakora chishuri cyaba. Abana no bara, umwana no ara. Oyiyo ndataratoka. Okay. Bagenda morogoba, kurara. Nande mambi baje. Esa ulinga obwamate bwaye na Bible baye mbwarenge biya. Igare ko tebanga abayibuli abaye mbali biya. Esa babu yaye ntokomanya. Okay. So ubuguma bwabo bukababona nenganiga. Abana batokire bakinire atariko bayiro mbaba manyeti esauri obwo nga bana bayembalise kiwa baisa kogenda sobo bana bakinira mbamanyeti nginakoro rogoro mbamanyeti sokoro ya rogoro mbamanyeti nona baise moke mbamanyeti nona abantu bekenyoreki mbaba manyeti omuntu amanyeti ntato mwabo na ngina koroga. Okay. Bono bamenyira ubuguma boreigo ne story eri agotwanga bono rugoro tariagaya barigiri ase bakogora omugondo. Okay. Bagorire bakogora nekirenga nga mbakomenya na Bible baye gekogera mbali baya bagorire banganye gukyo so igo bamenyeta bakoringa ngaki bakwagacha bagende banganye kurwa ase bafiretinga family yabo terisekiwa bagende komenya ase barochenga omorembe nororo nore pengine security na koreteki nero. Yes. Ono omwana oyo muna bamenyire igo bagocha muna nabatebya obagocha mambia njuni baragera bana no bamenyeta bagenda mumuro ino shughuli cyane kinyinge no akora chishuguli cyayega toro kino monto boda. Yes. So buna ko na okoro bosombi bwaye gagukura igagocha mwangi noragera baira chitoro. Okay. Warorire bono nja igetenga ki omwana oyo nibire cyombe omwana oyo mocho korone banibire cyombe akarora rende sauriyo bwamate boli nore mboli buya
wakaleta chiombe chavo. Okay. Chibera. Turochi hakuna ushirikiano na baba, hakuna ushirikiano na mama, hakuna ushirikiano na ndugu. So none ni babwa tete kunyara okoroki, tekunyara kobobuya. So wakaleta ebintu ga. Ebibe leta bago cha uklemu ngane chiombe. Lakini oyo nibete no musubati oyo. So ya ikirase umwana oyo rwarire. Ne ekerarwara tari nga arwarete abantu bamaete ng'orwarire. Okono okorwara kwabete kwa mubasokano ndeta yomanyete. Ekerarwara bakamwira nyagitari. Barabwa abanyene. Bagateba orwarire bamwire nyagitari. Kabantu bagochikomorora mwana otari gukwana. Igare nkoroka ebintu korunde ebintu bimwamu okogoro kugansa kobimba gokabimba sana omweri otakoretigeka akarara iho garwarite mubasokano igo nabwo amanyete buna arwarite agatimuka nabwo amanyete buna arwarite pero barabwe bagatanga bamwire nyagitari so unaika bwansa koroka tari gokwana okogoro gokabimba akarara ekerarara omumuro oyo buna obogima bwayo bonne bwarenga agacha akoye kebande kiano kiarenga akagenda akabekera omubere mochari so emerobelire nde yokomani akoraki egachaka esauri are goteba ngarugora ari bana baye mpabwati security mbari buya agateba nga ikento mogocha gokora omokoreta abana abana barorwe nande muirane na barabu bana bane mbakobera nande mbakomenya aka request igo abantu bakebeka amoga bangina moke chikaze ni chiaye bakabuguri abana yarenge chumapiri bakaira abano chumapiri yaerete yaerete bakaira abano ekero baiki abana ororo ngina koro abana oyo aigase bare ngino musubati nabwate problem borwere bwa pressure mbo ibete so gaikoro nkagerete na mangana aria umwana oyo sirire aga faint bakaanza komwa huduma ya kwanza bakamokora first aid bakarora mbako nyara egari nere bachierete bakarangirie gari eyo ekoreke emobogori emoire nyagitari bono nkagerete nga ile sasa wasiwasi ekakoraki egasoa ekero yasoa abana kero bamubugori korunse iwa bamwarire tinse segetamba ekero bamubugoria ababande tima eti birenge byabo buna babwate bagachaka esegi oyo bamuirire bamubekire gari one family yo mumure gachaka family yo mumure gachaka esegi baganza kubarwania mbatandorete omwana one yanga mukamurone bamutandorete yanga bagata kigari ebirore esegi ekaba abantu mbaumiete lakini bagaika gotama kero bakorerwa yonsipi banyorete nchira bakoraki abasoete gari bagatama na enda abantu abange bari batabamanyete na mbachi kumanyanga noyo bamubwate riri bare bageta ari abantu bakaseberrekana iga bagakoraki bagatama bagacha wono toko tebigwa kengo denga abantu baitiru rogoro nesimi yachete gekuro gegaswanka so tokabana obwoba ngaki inkikiaba muna injeri tangana ina iretenga ne gari yaita abantu bagenda wono kongo soka ngayunga yaya bali baira abana nabo bakorereki nabo baitirwe inkikiaba nkaereso story gateba gaki ko bajire bali buya no yore nyagitari nere tigagenda aroru torengana kiare akabekerwa mache akaba kwa masa akaba buya aganza gukwana ekera kwana ereta abwate story ngengi kiabetero gorari una igetororo buna abete igo tachi na ye ikirete lakini tachi kumanya eko garaga garwarite so baba bagacha amangana itokaranga tabeti maya igo babwenete baiche batoerese nga ninki lakini mbacheti ekero batacha umo chairman o boda osobaria akaewe namba yana akangakire simi bona somo muro yako gende pigipigi somo boda torochere ni gako gende pigipigi lakini ya chairman ya abaria yekenyoro ya boda akangakire simi akantebia mangana na raiga ambaye atuelewi
igo nataka ongerese ng'ang'aki kere nkamotebia tinkunyara gokoeresa ase esimi igo orache egere twaeresane buya gekorana mang'ana matambe so agacha lakini agacha na abanto abange bange sana abantu baboda no baroche so I felt our security teri guaranteed nkamotebia aya ona gotebia okware gocha egweka ekundi egwachire nero tinyetageti igona igogwata kankoeresa mang'ana bunare so oikotebia abantu abaragenda so akabasorora bakagenda ekero bagenda ngamotebiga igona ari kugania ise omomuro oyo amonaye n'omomuro oyo tuikaranse tokoreki tukwane agande inga kubwatekana n'ekemira momuro oyo takoraki tagotambuka mache ngamotei basi it is really unfortunate ekora nere ngocha go shed yarenge light igoro yamang'ana tagotambuka mache means what ngabona ekemira nabo kere igo ngakakwereirwe ari nyomba tagotambuka okay so nkamotei basi onye isa karororo motebia iche yatotene inari rugoro somote no rayo westima agante bitayere wekana na bagaka bande nkamotei ntaite bantu bange lakini agante rende tinkorange na bagaka bande babire nkamotei sawa kumba banda korangeria mbamura bamwabo omugaka oyo oibono mbwena te kuruko omwana one ise oyo tonyomerete so ne chianko chiaye akarangeri chianko chiaye ibere na ise omumura bakaba barenga batatu no mo chairman yo bakaba bane inche ngaso ekero naso no oyo mwana ono oyo omuro mwabo musubati oyo tugaikaransa na my brother na jetaka tuchoin so ekero tuikaransa tugansa koeresa no bokongu na bore nkamubori ayerende abana morenteire esegi mokurwana ne yaki ekora mwarete irwa abana na abana omumuro yatebeta baiche barorwe bamanywe mwarete irwa abana esegi mokurwana ne yaki agateba ngatako manye esegi eyo lakini oyo akamotebi nga ya no kwarengo mogaka nayo bogoretia magena nayo bogoretia magena ngomo ababande bakombori nga igo ngakia mang'ana yari nkabate ibono tigamba erese omumuro oyo ino igago totebi nga rugoraria ogima bwayo bwamate bwaye na abaibori bwaye mbori buya igo no ne family yaye tari ochinganire asagaya na kiamenyereta igagocha morogoba na endo nyimuta itokomanyanga igente kiagukwana nabo kera atwara obumaene tigambo ori oyo ro mwana one bono orenga angagare korera yo musubati oyo mubori nga ki ekero omwana ona asirete obo ino obora obo mwana one kumubori nga ki korera yawe ekera asirete ibona tato mwabonye gusirete ero ekera asirete ngwachete agakana tincheti tacheti matanga omurugi ona achete tacheti matanga nkabori abamwe abonga ki igomoroche obwamatemboro bono igo tukwiranga mang'ana ayo omwana oyo agototebia nayo obomaene igo family yaete bwatiki tirisekiwa buno mogoteba abana bache nero tokanire ng'agari rogoro bana embakobero igo nabo tokwegena ng'a terisekiwa bakamubori ngwachete tincheti ngomote naende kegusi aye korera yao orwareire bwo oiriru nyagitari igento kware gokora okware gocha no murugio mocha korera ya ino obwenire onyo obwenire korera rende mbia mono nyasaye no mbia no nyaya karororo mbia mbiore bono to abana tutire nabarabwo to abana tutire nabarabwo acha kuya abacho korobaye bono tigamba bori umugaka oyo ndakoretera abana abuga no bamanye ate batinko bamanya igomba na kibono racha kuri eko era bana nkwana komenya nabarabwo tokore tiki tubamanyeti agakira ngamonde ibono ni numubwata magoso twaretera abana mwarwanire igonto bwati bore muna bosibore na ndi bwokocha n'abana wogocha n'abana warorire tukagamba mang'ana ayo ono bakaburi na kitokora tukabatebia intwe ntore no bosibore nga abana n'abaino
na baino no nyamang'ana akagenderete gute inu moire tumubire ntubwate getango kende gyonse omochairman agateba igwe bodaboda agatebanga ekene ni intuntu abori ng'aki abantu abonye babwate obobe angamba abeke caution mubere toru mochari igomba bwati bobe naende bona amang'ana gwatoeresira bunanche nayaigure kweri obokong'u ase obokore nase family eye tari inu mobwate obokong'u so naki togokoranga batebi inu kanyamambia aba kanyamambia abana tuko kibono bako banyama eyo igoro baganya abana yesterday igo tobwato enkwana eyo aramis yes so bokiere igoro baganya abana bagendete nemiroberi yabo onye nokorema oboina abana bagende dirie amang'ana yare kora abana mbarenga goika tokoro omoroberi baiche bamura batianire korweri mapema mumuro oyo ochira igo yosireire ng'ekebande kiane na ng'ekebande kiomong'ina okoboriwe ekebande rimwe atorwaneti ariko tono giasirerete bono onye muri kong'a aitanye ite gose nkore egento so agatamba kesimi agatere simire gorari so obwoba mboro nkitubwena tokora ngabate bono inu ganya abana rinde riatiana karabeka abana guchia ntokomanya leta abana abo bono twabasabire rebarente bagende ngwakirwe simino mugakonde ngabono naki abana nkoreta muri ngamotebia abana ngocha bari ngonare twakwana nero twa 30 minutes abo ni igoro yes umuntu nare twakwana nere atwa 30 minutes ngamotebia inu ganya abana ngocha bari goto ikaranse ta goto ikaranse tensa ndore kundi y'abantu banta abange pu paka totebia gento mutagete kusemoto abana yarenge kitu ilikuwa kitu saa 5 chiamambi totebia gento mutagete abana totagete abande bakamanyoka eri barusire mogera mochari no kale barusite taside morogoba babwante ko yotindeka yesterday babwante ko yotindeka yesterday abana baigiro okay no bachira totebia gento mutagete ayi abana bari abande bagasoba nyumba bakairana bana mbayo baka chinkwano chikabachana no mongwano nkaraba tate nenjo bwanzoire gutiana bari ngako ikabakore gento ngarenge ngakibona una tuaba babira ngakitokoba bahimukireiro uyo kapisa bakumurama mang'ana makongo utogotinda cha kwana kubyara kwana gukwiru kararanga aga abono ntabo gorite getambukiro kyabo gango mang'ana ngo sarikare nkabwatu mu muroyo omo ngamotega ki oyo mukirito oyo ngamotega so gwanja kwa irangora tigatukwana mang'ana ya ngora tuyasolofu ngapa mochairman nara agacha ngamotega ibono gakyo nyana yo mochairman turunza tutire guchirogoraria tokorege tukwane tukagenda rogoraria ngabate ibono mware gwanja mongeribaga nkoregi mbaerese muna mang'anare nkabaerese mugano oyo turucha bana abantu ba boda mbabwati mugano nkabaerese umugano buno unore bagatenga gakitwabere bagasabo kwabere mungwana narurenga iga ryo barenda no twarengenere bagasabo kwabera bagateba we are sorry kumbe tunaingia kwa jambo ambala hatujui tunatumika vibaya. Sasa hii kazi yetu ya boda na chama chetu tunaweza tumika vibaya kama hatujajua chanzo cha maneno. Kwa hivyo waacha kazi yetu iwe tunashiriki, kama ni pesa kutoa tunatoa, lakini hatuambatani hivi tungekose distraction ya hapa na hao watu hawana maneno. Wacha wadili na mambo ya bakagenda. Mbaina ni tikuche rugoro. Bakaswaji pikipiki hapo bakagenda. Isi mieri mbora naende nkobuli gunde nga yabana bali. Nkamotebi yaya abana bali nchira bali ngocha bali. To basa ko bareta. Bakakanso bana. To basa ko bareta. Kanyo umubere. Umubere go chiyo mugonjoro. Akega ngo tenga ki umubere wikire kesarara moino. Hoto ikaransta. Nko iwaiga oi kanga ki abantu bali buna bacha ne buruburu. Na otora za konyora mangana. Tukatama. Tukarunsa tukagende para rugoro. Na hinje mba manyete ngabwa ati ande visa to kumanya abantu aba ekerengera likia. Bakabego mubirari. Para bakayoikia ngoringe pikipiki go. Bakaboboria gocha. Bakoga. Pikipiki babogoreti. Bare tare tumubi.
aba muri abarwetana no baretse umubiro uyu abandi bari barenga mbakiete barabatigire batigane n'iki story kiri bari barengera ugoro bagacha n'umubere n'epigipigi bakabekaria bakarusi umubere igoro bagatimba go cyaba kuoga bakabunekera we birogo byanengeza bagatagorike bandeke nande twageze gotenenia bakakomorangwe tegega no bekireke buri geko arabono rende go twayigo kurwari andoko yari gani bakayigo bagasoa nyomba bakasanduku mbabwate n'umubere bakabeke mesa igoro mbabwate gento kende na kero kyanenge bunike kabwe giko kuri kinyanya kyarenge maega se sanduku y'umubere hakuri ngiye kimubwate nga mosu kuri kabinte bimbiri bino nande bakaira nabi na kero kyo bakatiana gango cha bari bakorama ono ikabidi twakire chief esimi chief agakera OCS weriye OCS yagacha ekeracha tukamwereza buna yari bagatubori bono mubirenga yore oyo nkibasaria ma bakabori na kimotagete tugataya bono ko baretira umubere nturi koira ni mubirarari mochari igotoko tokora ni mubere eko na bareta agakira chief esimi tukakwana na chief tukamwatebye birangera libito tutagete toya ni umubere bono gekogera umubere wabereire mochari enge kindambe tukuja kuyobeka nyumba sita imeharibika already so na koira ni area those are other expenses so tikatoya ni umubere ko ara batuiraneri tukaigwa na okay na chief tukatebyo OCS no buguma bwito igabo no ntoro chigo sembi yabore eko ara banta bagutiana ngankoira na bari gana ende bakora mangana akatoa akangena mbesimi akateba mokorora mechandende yonse mwake simi tokoreki toiche so bakagenda tugatigara bono ne emiroberi yatu ikirirero twaboka twaye ni umubere tore no bwoba ngakende yonse geko bane kisimi dogwaka tokonywe twaye ni umubere turochinga yachire buya onye babwate birengere binde nandi byogocha na bitotamanya lakini ntwigete ko beka mangana association nga nabo bagoturinda ntwasabe ta serikali yakoreke etorinde nabo bagatwa assurance nga bagototiga onye bakoleta fujo nabo toko bamanyia egere bakoreke bakabiriane ne serikali ino bune family moisane getenga mwene rio mwana ono ngakitoko koro already no alisi twamwene okay igekogera onye ndiri yari kubwati nga ne ntuntu amoirete kero kende mochari egiye minute nga ntwaga ne tikero kende ko se ne kina twara gokora okay kwarorire one ntokore the post montem tumanyenga ninki kuna bamurusi tiaria ntwabwate na ndi nguru kogenda kinyume yari bakorete gekogera ntwabwate kirenganga na bakoya ni umusubati na abana nkogenda bare abana na ababo igo ntwabwate bobe bonde bwensi bono bobe bugucha kororekana ekero abana batakoragi bataika na indi ngakibaguika inumwa abairere mwaitirwe ngakituko bairona indi kuditi bingo mumuroyo gachita kaira na kagengune bono kudibi ekikora bono ibindansi tukukwana baadaye buna igore kero ngumuburi ngaki aye kijana aye naye otoeta mangana aseina hiyo ni maneno ambayo imepita tata itiko yategera bono na kituko ira bana that's what happened bono mpaka tweikeira twaeni rio mubere lojinga no mugako ore sokoro obosemi bwa guchiase mwa mubusimboro byo obosemi mbolinga ekero monto aikire miaka yayo konyoma na inde gekwaso kende getayo anyomire oriaro chinga nere bara amenye nere asobogima bwaye na abwenerete koegwa enga kienyororo yugukinia family yaye okoegwa gosemia korua asintwe abaibori ekera magosa asoire kore kende se family eyo tobororo asoko baerekeza tari asoko take sides noyomo onye kare mumurone ngase gotebanga mumurone mbiyare mukaena rumobe ya nto take sides tiga twaikaransa twabaelekeza nganga kibabwene tokoraki bwene tokomenya ne intu toba ikange ekero tukubasera buna abaibori abana aba bagusira
ikigekororeka nga ikinagi kiabete egekogera isomomura tachiete goika omwana oyo ang'e areta abachokora aba yang'e arosie egesaku kia omomura oyo iga abaserete ikigiaikeire bono buna amang'ana nga buna aye ya mono wancho murigereria kwigura omogano omotambe iga buna togokwana iga matanga aerire roche baenire ebirogo na ebinto binde lakini togosaba bagusi ba minto buna togokwana botambe kere ng'ana yabeire nchira bongo bateiboira kere ng'ana yabeire tiga twarangerani twabora ni ng'aye ng'aki twanyora richibu abo murabaito ba boda boda motige gotume kubobe muraje gisegi kigandata basonga ase ng'icho gotume kubobe nebibese ebisinini kere ng'ana yabeire karatema ku understand motare mukia egetambukero kuruchi same chiga chia Nyangongo actually Nyangongo get just a few meters kurukisi town na bugo tara nuko maritane kurukura jasika kasungura nyasaye tiga bamonaino